хорошо по-моему. Это все наше. Одна и все равно не буду. А то им банан. Әсімге түш керек қой, братан? Видеоға тұрып қой, бағадан бер. А? Видеоға тұрып қой. Бля, ола. Яс деген, мұны. Бұлыр, сұрылик. Көттен тұрған. Ез, нық болу білген екен. Ана, үйтілі. Двайны ұйғы ма? Вот так надо, да. Двайны ұйғы. Бағыр. Күтті құтты күтті күтті. Жағыр мидан жергеліп тұғы. Мұна жеріне өлсе жыртылмейді бұл. Тоқта менен бір түсін. Тоқтап тұрайын. Мен өтшірабы қолға кәртті деген. Бәсінті баяғыда бармақтың тұрнақтың үстінен кірді. Аға, нен жоқ қо бұнеді? Пас қоғып қоқсағымыз отырағын. Менде анақта бар еді оны. Мен өзі қызыл. Қызыл болып тұрды ғой. Қатып қаған болған.